Apollo,
Let me once again greet you this morning in the name of the Lord Jesus Christ. I'm expecting an amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God is in this place. He is surrounding us with His holy angels. There is any place here on earth that the angels of God are found is where the bodies of His beloveds are laid. You can believe and know that the holy angels are. The Holy Spirit is guiding them. And without much ado, Member Lekotsi will come and concentrate the tune. The service provider, you may lower the
loss. ka re letlelle ba lelapa go tla go latlhela ditšhinya tsa bone. Ulifika laka Lord, we find not only death but love itself painful, Morena ga re bone hela loso le le botlhoko mme le lerato le botlhoko because Gabatshwane Joyce Legae, whom we love, has died. ka gonne Joyce ga ba tshwane le gae yo nneng re mo rata a tlhokofetse. We come to you now because we believe that you share our grief. Re tla go wena gonne re dumela gore o hutsagetse le rona. Help us to trust you and find comfort in you Re thuse go tshepa mo go wena le go bona kgomotso mo go as we wena. give thanks for the life of Joyce Gabatshwane. Jaaka re isa malebo ka botshelo jwa ga Joyce ga ba tshwane le gae. We thank you for all that she has meant to us, Re leboga ka sotlhe se a nnileng sone mo go rona. for the times she made us laugh Ka dinako tsa na re tshegisa. and the times she made us cry, Le ka dinako tsa ileng gore re lele. for the love shared together because of Ka her. lerato le re kgaoganeng mmogo ka ntlha ya gagwe. Forgive us for any ways in which we may have failed her, Re itshwarele ka tsela tsotlhe tse re ka tswang re mo swabisitse ka and tsone. help us to accept that we are forgiven. Mme o re thuse go amogela gore re itshwaretswe. The Lord Jesus Christ says, Morena Jesu Kriste a re, I am the resurrection and the life. ke nna tsogo le botshelo. Those who have faith in me shall live, Ba ba nang le tumelo mo go nna ba tla tshela. even though they die. Le ha ba swa. And no one who lives and has faith in him shall ever Mme die. ga gona ope yo o tshelang a na le tumelo mo go ene yo o tla swang ka gope. If we live, Ha re tshela, we live for the re Lord. tshelela And morena. if we Ha die, re swa, we die for the re swela Lord. morena. So whether we live or die, Ha re swa kana re tshela, we belong to the Lord. re ntse re ba morena. The Lord Jesus Christ says, Morena Jesu Kriste a do re, not be afraid. sa boife, I am the first and the ke last. nna wa ntlha le wa And bofelo. I am the living one. Ke yo o tshedileng, I was dead and now I am ke ne alive ke sule mme ke tshedile. forevermore. Ka And I bosakhutleng. hold the keys of Ke death tshwere dinotlele tsa leso and death's domain, le helo ga baswi. and sure and certain hope in the resurrection of the eternal Ka life tlhomamiso mo tshologelong ya tsogo le botshelo jo bo sa khutleng. through our Lord Jesus Ka Christ. morena wa rona Jesu Kriste. We commend to Almighty God Re neela mo diatleng tsa modimo mothata yotlhe. our sister, our mother, our brethren, Ma rona mokauleng wa rona kgaitsadi ya rona. and commit her mortal body Mme re be mmele wa gagwe to the ground, mo mmung. earth to earth, Mmu mo mmung. and ashes to ashes, Lerole mo leroleng. dust to dust, Lerole mo leroleng. trusting in the infinite mercies of God Re tshapa mo mautlwele botlhokong a modimo a sa khutleng. and the victory of Christ our Lord. Le phenyo ya Kriste wa rona morena wa rona. Amen. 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 So we may continue with the barrier Re ka tswella ka phitlho ba gaetsho. as we sing those songs Jaaka re together. opela dipina tseo ga mmogo. Amen. Amen. We expect that ulifika laka Jehova ulifika laka Jehova ulifika laka Jehova ulifika laka Jehova
Papa Franca est dans les finances. Makomore zimutula muru. Yamsiwa ubeli. Yene argo sistembu takayaro. Keke ya santa ni sele tamalo basi. Matata fani. Bana lebo ostri. Bana lebo ostri. Bapatie, bagarisoni lurato, Muono waruna. mufela, uriritile bagarisoni lurato, Muono waruna. mufela, uriritile bagarisoni lurato. Murena buluka sitama saetu ufedise dintole masenyero sibuluke sibuluke murena sibuluke sichamasa Murena buluka sechama saetu ufedise dintole masenyero Murena buluka sechama saetu ufedise dintole masenyero sibuluke sibuluke murena sibuluke
monate amuronya kisoyo kosalelate morena ubayetele morena ubayetele mana bote bali fifi dili bachabele bachabele babu para dale morena ubayetele morena ubayetele mana bote bali fifi bachabele Abu Para Gale Fatima Mama
Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola mata. Ineire. Ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola mata. Ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Alibi sola mata. Ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola mata. Ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola mata. Ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola sola tate. Ineire sola mura. Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola mata. Ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola Señor, ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola oh mata. Ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola oh mata. Ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola mata. Ineire mata. Ineire mata. Ineire mata. Galibi sola
kopa maloma a tsone gore a re sirelele leina moruti a ba re segofaletsa motho wa ga Mmangwane ke tla re ga malome a sena go sirolola ba dithunya e be le le gaufi ke lamele gae o nyana moikabinyana banyana mogopa boitshwarelo fologang ga e le gore mongwe wa ba ke ba badileng gayo o tla emelwa ke mme Masa le tla intshwarela sefane ga tla teng ke nyana mo lapeng babei ba dithunya ba sa tswang go bala maina a lona moruti wa lebitla leo ba le ga jaana Joyce Gabatshwane Legae, date of birth 01/01/1945, date of death 17th March 2025, date of burial 22nd March 2025. Rest in peace. Batadi o sa tsholwa le motho ga ke tsore ga ile go sirolola leina le go bala botshelo ja moswi go tla empele ka gore pelo ga e nnang teng e sutile gobaneng yo re manyo ke mme le tla intshwarela phuthego motlana mpa le botshelo ja moswi. Tla ke bala botshelo ba ga mme Joyce Gabatshwane Legae. Mme Joyce Gabatshwane Legae o tshotswe ka ngwaga wa Ferikgong a tlhola gangwe 01/01/1945 mo motseng wa Ramotswa ko kgotleng ya Kgosing go Fea. Mme Joyce e ne e le ngwana wa bone wa ga Rre Kenosi Legae le mme Moipone Legae. O tsene sekolo ko Bamalete National School a dira sub A fela. Mme Joyce o na berekela jalo ko Francistown ka ngwaga wa 1975. A tswelela jalo a ya go berekela ko toropong ya Orapa e le moapei mo di kitchening tsa meepo ka ngwaga wa 1979.
mme kwa morago a fudugela jalo kwa toropong ya Jwaneng ka ngwaga wa 1981 go berekela jalo mo komponing ya F&J Metal Construction. O berekile gape mo komponing ya Caesar Hotel mo Jwaneng e le messenger. Joyce Legae e ne e le leloko le le feletseng mo kerekeng ya Pentecostal Protestant. O re tlogela jaana e le motsadi, mogakolodi mo ntlong ya ga Kreste. Mme Joyce Legae o na tsaya tshwetso ya go itlhophela go tsaya mosepele le mokgatlho wa sepolotiki wa Party ya Botswana National Front ka ngwaga wa 1981 fa a ne a sampe a direla mo toropong ya Orapa. O tsweledisitse mosepele wa gagwe go fitlha a goroga mo toropong ya Jwaneng ka ngwaga wa 1987. O re tlogela jaana a setse e le mogakolodi, motsadi mo mokgatlhong. Wa lositse mapolotiki a motia a Botswana National Front, BNF. Mme ga ba tshwane Joyce Legae o ne a na le bana ba le barataro, botlhe e le borre, mme ba le bararo ba mo eteletse pele. Moši o tlogela bana ba le bararo, ngwetsi le bana ba le bane. Robala ka Kagiso, Mmina Tlou. Ke a leboga Motsana. As we come to the closure of our service at the graveyard, jaaka re tla ko bokhutlhong ja tirelo ya rona mo mabitleng, let us all come together a re tleng ga mmogo and sing this one stanza from this Zionist hymn book. re opele sekaba se le sengwe hela sa pina e tswang mo popelong ya Sione. Lefikeng la ka mehla le nna ke theile, le ge meya e puka ga ke tshitsinyege. Nna nka tshitsinyega jang ge ke le mo go Jesu ke santse ke emetse puisano ya lona. E tshwara le morutina a tsena ka kopo jaanong ke re ga ke itse gore re ba tsenye pele ne ba re baphathi ba kopa go a ke tsora ke ba kereke kana ke baphathi ba kopa go opela ba molela ba dikonoga. Over to you, BNF. Mapuapa ba Ramotswa le kae? Re le etetse ya go di tshupeng. Ra itse gore le teng le ga le sa apara mebala. Mme tla fela ha o le leso le o le sona. Go sa kgathala se gore a mo uniformong kana jang. Jaaka nna ya. Ke teng. Le metera motho yotlhe. Comrade Baba Chane
sentle mo kaulengwe o diretse fatshe la Botswana tato ke ya Modimo tato ke ya Modimo re tsamaile nao paka tsotlhe o supile go le pelo tlhomori mafoko a gago re setse nao tato ke ya Modimo tato ke ya Modimo re tsamaile nao paka tsotlhe o supile go le pelo tlhomori mafoko a gago re setse nao tato ke ya Modimo tato ke ya Modimo haufi le morena haufi le morena haufi lefatshe fapano se kampile lefatshe fapano se kampile la kai bona enyelo la kai bona enyelo ke na hodimo mohoka ke na hodimo mohoka amen amen hallelujah amen amen hallelujah amen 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 hallelujah amen amen hallelujah. Viva Malerae, viva! Viva! Viva Malerae, viva! Viva! Kopano! Mata! Kopano! Mata!
ba ga Malete ke ne ke kopa jana a re sisiba leng balwetse re ba feng tšhono yone ya gore ba ye go tswa pele ko gating ke gone le ka simololang go dira se le tlabeng yanong le bona se le tshwanetse ge re se re dile mo motseng wo wa tidimalo mme ge re ntse re le kafa ke bone ba ba tswang pele ga le ba tswele pele ya leboga a re o be dibatlhogo re rapeleng modimo a rona re ya go leboga ka ntlha ya gore o modimo ntate ke leboga bogolo jwa gago le mo letsatsing le mo lefoko la gago le bua gore go sego baswi ba ba swela mo moreneng gonne ba tla itapolosa mo matsapeng a bone rara re santse re beile mmele wa mokaulengwe wa rona re bua tshegohatso Jehova mo lebitleng le re lekanela ka madi a morena wa rona Jesu Kriste re bua tshegohatso mo go lone ra re abaengele ba gago Jehova ba kate lebitlale ka leina la Jesu Kriste wa Nazareta re a galela lebitlale ka moya molelo wa moya o galalelang ka leina la Jesu Kriste ra re ammeleo go sa nne di thata dife tsa lefifi tse di ka utswang mmeleo re bua madi a morena Jesu ra re ntate a bengele ba gago ba tlhokomele mmeleo o le mo tetelong o emetseng go tlaga morena wa rona Jesu Kriste ntate o matla otlhe re a sologela gore modimo wa rona ha ba se ba tsusiwa mmele wa mokaulengwe wa rona o tla tsogela mo kgalalelong ya gago ha ba itshepi ba tsusiwa re a rapela ka leina la Jesu re bua tshegohatso ya gago re bua madi a morena Jesu re bua tshegohatso morena mo go tsotlhe Jehova ra re ntate o matla otlhe rra nna le bana ba gagwe Jehova o ba tlamele mme o ba fodise mme o ba nonotshe Jehova a ba go itse jalo ka morena moloki le mopholosi wa maphelo a bone jaaka mma bone a kile a go itse morena wa rona re a go leboga ntate re go neela kgalaletso re go neela thoriso a tshegofatso ya morena wa rona Jesu Kriste e nne le ruriga mme e be e tsamaye le rona ka ina la morena wa rona Jesu Kriste re a rapela amen, amen. Glory.
ka tsaya